Selamat datang, Brother Suresh. Welcome. So kita sambung dulu dan habis selepas ini kita akan cuba tanya, mungkin you fikir balik dulu apakah perubahan. Jadi apa perubahan yang kita lihat ialah mungkin lebih banyak kasih sayang untuk ahli keluarga, lebih meditasi, lebih baca buku, makan sikit, makan kurang macam tapas. Penukaran seperti inilah yang kita mau lihat. Kalau boleh, kalau tak mau boleh baca pun. Atau boleh type pun. Okey. Okey. So sekarang kita, Ibu Ayu tolong tampilkan slide supaya kita boleh teruskan dulu. Ya, boleh. Ya, kemarin di grup sudah ada yang sharing, Brother. Oke. Okey. So masih kita di dalam keadaan lockdown dan di dalam lockdown ada the next slide. Dalam lockdown kita ada banyak menerima, tengok ini ialah seorang pengawal. Dia sebenarnya harus ambil temperature, tapi dia pegang pistol juga. Kadang-kala mungkin ketakutan terbesar ialah tiadanya pengendalian perfikiran, tiba-tiba dia tembak dengan pistol. Ini adalah apa yang akan berlaku kalau fikiran sudah terganggu. Okey, ini satu contoh lah. Okey, next slide. Dulu tahun 1970 sampai 2019 kita tengok binatang-binatang berkurung di dalam dia punya itu. Tapi sekarang tahun 2020 kita lihat binatang di luar rumah tengok kita di dalam rumah pula. So dengan ini satu penukaran sudah berlaku. Landscape sudah tukar. Apa yang kita tak fikir tiba-tiba berlaku juga. So ini semua benda-benda untuk ini adalah maklumat yang kita harus berfikir. Ya, okay, next one. So hari ini, next slide. So hari ini saya ingin memperkenalkan satu cara bagaimana kita harus baca buku teks ini ataupun buku mana-mana spiritual. Apa yang kita panggil ROS. ROS ialah Result Oriented Satsang Experience. So saya akan bacakan apakah yang kita harus buat dan juga para ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, you boleh tulis di dalam satu kertas yang atau kertas dengan pen, you boleh tulis benda-benda apa yang saya akan sebut nanti. Next slide. Okay. So inilah satu cone. Bukan before. Okay. Ini adalah satu cone. Cone ini panggil funnel cone ya, di dalam tu ini adalah cone. Di sini di cone ni kita nampak perkataan yang pertama ialah reading. Jadi membaca. So apabila kita baca apa-apa ayat daripada buku-buku spiritual ataupun buku-buku seperti saya Pegawai Baba, kita akan just baca ayatnya. Ayat macam tu. Tapi kebanyakan kali selalu kita just baca itu buku. Tapi kita jarang masuk ke refleksi. Refleksi itu penting kerana daripada refleksi itulah kita akan lihat betapa pentingnya maklumat itu, betapa kesan maklumat itu dan sebagainya. So jadi proses refleksi ialah satu proses yang kita harus buat tiap-tiap kali apabila kita baca ayat-ayat atau perenggan atau buku spiritual. Lepas itu, barulah kita masuk ke zon merah, ya di sinilah kita realisasikan apa yang kita reflect. So 3R yang kita buat adalah reading, reflection, realization. So saya harap bahawa bapa-bapa dan ibu-ibu tolong gunakan satu kertas dan tulis, sebab ini merupakan satu modal yang kita boleh gunakan di dalam apabila sambil kita baca. Sebab apa? Bukan sahaja satu dua orang tahu, tetapi kita mahu semua orang faham dan tahu apa artinya buku-buku spiritual, apa arti itu ayat-ayat spiritual, especially apakah maksud Bhagawan Baba apabila dia sebut sesuatu perkataan itu. Jadi 3 proses di sini, membaca, refleksi dan realisasi. So ini 3 proses. Apabila maklumat itu datang daripada atas dan mula pergi ke bawah dan selepas realisasikan message itu, maka dia akan pergi ke tindakan untuk perubahan.
Jadi yang penting sekali, apa-apa ayat yang kita baca di atas, haruslah pergi ke bawah, di mana kita haruslah wujudkan tindakan untuk perubahan atau transformation action. So kita senang untuk faham ini sebab kita fikirkan balik SAI ialah significance, daripada ambillah baca ini, dapatkan significance dia, ataupun dalam bahasa Malaysia pengertian atau memahami, iaitu significance. Lepas itu kita bawa significance itu kepada awareness kita ataupun dalam kesedaran kita, dan lepas itu kita integrate itu di dalam kehidupan kita. So SAI, significance, awareness, integration. Barulah kita boleh ambil apa yang kita integrate ini sebagai satu transformation action ataupun tindakan untuk perubahan, supaya di dalam kehidupan ini kita boleh nampak perubahan di dalam ini. Mengapakah kita buat sedemikian? Sebab matlamat kita pada hari ini dan pada hari-hari yang akan datang ialah apabila kita baca buku Satisai Baba, kita mesti lihat ini sebagai satu arahan, bukan saja satu arahan, tapi satu ajaran yang haruslah kita sangat-sangat fikirkan, sangat refleksikan ayat-ayat itu, supaya kita boleh realisasikan kekurangan, kelemahan kita, dan barulah kita boleh adakan tindakan untuk perubahan. So tiap-tiap satu minggu kita mesti berubah sedikit kita berubah. Jangan kita nak berubah banyak, tapi perubahan ini haruslah kita buat sedikit demi sedikit, supaya kita boleh dapat menghayati bukan saja perubahan itu, tetapi menghayati sebenarnya apa arti itu perkataan. Jadi apabila kita sayang kepada guru atau sayang kepada seseorang, kita punya tindakan berlainan. Kalau kita sayang kepada seorang, katakanlah seorang gadis ke seorang lelaki, kita punya action, kita punya tindakan berlainan daripada apabila kita tidak suka kepada seorang. Kita sanggup tunggu untuk seorang. Lama traffic jam 2, 3, 4 jam pun tak apa. Kita masih boleh tunggu. Kita masih nak memikat hati seorang itu. Apa pasal? Sebab kita sayang pada orang itu. So sama seperti itu, apabila kita sayang pada Bhagawan Baba dan betul-betul anggap dia sebagai seorang avatar yang datang untuk menyelamatkan kita, yang sudah korban masa dan tenaga semata-mata untuk menyelamatkan kita, dan selepas Bhagawan telah melepaskan badan suami, sekarang kita hanya ada di dalam tangan kita ajaran dia. Jadi kalau kita betul-betul cinta, kalau kita betul-betul sayang pada Bhagawan, haruslah kita ambil tiap-tiap satu perkataan itu dan terjemahkan perkataan itu kepada tindakan untuk perubahan. Jadi inilah funnelnya, inilah cone dia, dan inilah apa yang dikatakan satu struktur, satu sistem yang kita bawa kepada pemikiran kita supaya boleh dapat tindakan untuk perubahan. So, example, kalau kita pergi ke slide yang akan, next slide. Yes. Okay. Oh, sorry for the delay. No problem, don't worry. Actually, it's already so. Next slide, yeah. Yes. Sorry. Next slide. Yeah, I'm sorry, brother. Actually, I already pressed the next, but still hold on. Okay, it's hang already. Okay. Yes. Okay. Ini adalah perkataan yang saya ambil daripada buku. Tolong dengar ya. Ini adalah perkataan. Jangan pandang kepada blok hijau dan blok merah. Oh, sorry. Pandang nanti belum lagi. Okey. Lihat balik kepada perkataan ini, ayat-ayat ini. Okey, saya akan baca. So, satu ialah karakter tidak bererti hanya perilaku yang baik. Seorang harus menganggap sesama manusia adalah sebagai saudara dan saudarinya sendiri. Seseorang harus mengembangkan bawah syudhi, kemurnian dalam perasaan yang pada akhirnya akan mengarah pada jnana siddhi. So, ini dua perkataan kita simpan dulu.
Satu yang pertama yang kita harus faham bila kita baca, wah ini ayat yang begitu baik sekali. Sebab selalunya kita fikir, bila kita cakap karakter, kita selalu fikir bahawa Bhagawan selalu fikir pasal perilaku yang baik. Jadi ada karakter yang baik, oh ini arti perilaku yang baik. Tapi suami bagi tahu kepada kita, bukan saja perilaku yang baik, seorang harus menganggap semua manusia adalah sebagai saudara dan saudarinya sendiri. Jadi artinya daripada perkataan ini sudah pun cukup untuk bagi kita satu bayangan. Suami memang saya suka semua, tapi apa boleh buat yang 2-3 orang tu terlalu teruk, suami saya tidak suka pada diorang. Okey, kalau you tidak suka, artinya daripada bayangan, daripada pandangan Baba, artinya karakter kita kurang memuaskan. Sebab daripada ayat ini, Bhagawan sudah bagi tahu, karakter tidak bererti hanya perilaku yang baik. Karakter artinya, kalau kita karakter baik, haruslah kita menganggap semua manusia sebagai saudara dan saudari sendiri. Itu saja, period. That's it. Cukup. Artinya, semua haruslah saya sayang. Oh, tapi dia buat buruk pada saya. Tak kisah. You kena sayang juga pada orang itu. So, seorang harus mengembangkan bagaimanakah kita harus buat itu. Dengan ayat ini kita dapat dengar bahawa syuddi, iaitu kemurnian dalam perasaan yang pada akhirnya akan mengarah kepada jnana siddhi. Ini dua perkataan penting sekali. Mengapakah kita hidup di dalam kehidupan ini? Suami bagi tahu, satu sahaja, you mesti dapat mencapai pencerahan, iaitu jnana siddhi. Pencapaian pencerahan ialah matlamat untuk kita hidup di sini. Itu jnana siddhi. Siddhic powers, mencapaian pencerahan. Ini pencerahan kita harus berlaku. Di dalam interview room, di satu hari, bila saya berada di dalam interview room dengan Bhagawan Baba, saya memang ambil tangan Bhagawan Baba dan letak atas kepala saya. Dan suami bagi tahu pada saya, apa you buat? So saya cakap, suami, saya mau pencerahan. This illumination, this enlightenment, pencerahan. Saya mau capai ini. Tolong bagi saya sekarang. Tolong bagi saya sekarang. Saya bagi tahu dia. Baba gelak, Baba bagi tahu, siddhi ini ataupun pencerahan ini bukan sebagai business trading, saya bukan commercial, bukan saya bagi you beli, bukan macam itu. You haruslah kerja untuk dia, untuk mencapai ini. Jadi bukan guru letak tangan kita boleh dapat pencerahan, kita harus kerja, kita harus buat tapas. Kita harus fikir sangat dan buat apa yang kita harus buat supaya di dalam sanubari kita, kita boleh dapat lihat perubahan. So, ini bagus. Saya mau jnana siddhi. Satu saja yang kita mesti ada. Apa tu? Bhava shuddhi. Bhava shuddhi means kemurnian dalam perasaan. Apa-apa perasaan yang kita ada itu, dengan sesiapa pun kita mesti ada kemurnian yang suci. Kemurnian yang suci. So, apa yang dimaksudkan dengan ayat ini ialah Bhagawan nak anggap bahawa kalau nak dapat pencerahan, kita haruslah anggap semua orang, tak kira musuh, tak kira kawan, sebagai manusia supaya sebagai saudara dan saudarinya sendiri. Itulah satu ayat. Jadi bila kita sudah lihat ayat ini, kita masukkan ke dalam refleksi. Dan apabila kita buat refleksi, kita dapat perilaku baik saja tidaklah cukup. Cintai semua. Wow. Jadi di dalam refleksi saya harus fikir, adakah saya betul-betul cinta kepada semua? Adakah saya kasih sayang kepada semua? Adakah semalam hari itu bos saya telah menegur saya, telah scold saya, telah fire saya? Jadi haruskah saya sayang pada dia? Di rumah saya ada ibu mertua. Ayo, ibu mertua saya teruknya cakap. Pening kepala. Okey. So, orang itu, haruskah kita sayang juga? Bhagawan cakap, semua orang haruslah kita sayang. Jadi, bahawa syuti berartinya, adakah engkau mencintai pada semua?
Akhirnya apabila kita realisasikan benda ini, saya masih memiliki perasaan yang tidak baik kepada daripada realisasi, ialah saya suka semua tapi itu 2-3 orang saya tak saya tak boleh tukar. Saya tak suka. Okey. So bila saya sudah realisasikan memang ada 2-3 orang yang tidak saya suka, maka transformative action, tindakan untuk perubahan ialah saya akan menghubungi orang yang memiliki perbezaan dengan pendapat saya dan minta maaf. Wow, inilah tindakan saya. So dulu bila kita buat study circle dengan di orang Malaysia sini, saya sama cakap dengan sama erti kepada para bakta di Malaysia, dan kemudian seorang itu pada 2 hari kemudian dia bagi tahu pada saya dia memang ada 3 orang dia tidak suka ataupun tidak orang yang bertengkar. Dia telefon tiap-tiap satu orang dan minta maaf kepada tiap-tiap satu orang itu. Maka kita lihat bahawa ada perubahan dalam hati dia. Dan apabila saya tanya dia, apa rasa dalam perubahan? Apa rasa? Dia cakap, dulu saya selalu fikir dalam hati itu banyak pemikiran, tapi sekarang saya rasa ada ceria. Hati dia lebih ceria sekarang sebab dia dapat minta maaf. So, apa yang penting sekali daripada ayat ini ialah untuk beri kita satu realisasi bahawa semua orang haruslah sayang. Itu saja, ini perkara yang kecil, tapi perkara inilah yang penting sekali. So, kita bawa kesedaran dan apabila kita mengintegrasikannya ke dalam kehidupan, kita cuba dapat satu tindakan untuk perubahan. Inilah daripada tiap-tiap ayat ataupun tiap-tiap perenggan kita adakan tindakan untuk perubahan. Cara kita baca buku ini dengan pendekatan Rose dapat beri kita manfaat dan rezeki yang begitu banyak sekali. Kalau tidak, kita akan just baca itu buku, baca itu ayat, dan tanpa refleksi, kita tidak akan sedar betapa pentingnya perkataan-perkataan seperti ini. Jadi inilah pendekatan yang saya mau memperkenalkan kepada bapa-bapa, ibu-ibu sekalian, kerana inilah satu yang membezakan cara kita baca dengan biasa dan cara kita baca dengan untuk tujuan refleksi. Jadi kita tidak seharusnya habis baca satu buku dengan 1 jam, 2 jam. Bukan macam itu. Kita harus baca satu perenggan, tutup sahaja. Dan keesokan hari sambung balik daripada perenggan itu. Keesokan hari sambung balik. Dengan inilah kita dapat mantapkan lagi cara kita fikir dan cara kita hafal buku ini. Ayat-ayat Bhagawan Bapa. So, saya berhenti sekarang di sini dan saya tanya ada apa-apa soalan. Ibu, ingatkah Ibu dulu ada 2 soalan yang tak tahu siapa nak tanya dan Ibu cakap tak ada masa kan? Mungkin saat ini kita boleh tanya soalan itu? Ya, terima kasih Brother Suresh, sangat mencerahkan. Mungkin saya sedikit lapor, di grup itu sudah ada yang sharing tentang perubahan yang dialami sama para bakta setelah mengikuti. Untuk yang sharingnya itu salah satunya ada yang menyebutkan dulu kalau nama Smaranam itu dia cuma sedikit. Nah sekarang dia mencoba untuk lebih banyak lagi nama Smaranam gitu. Nah saya sendiri dulu saya suka panik, Brother Suresh. Tapi sekarang saya coba melakukan praktek-praktek supaya tidak terlalu worry kayak gitu. Okey. No, kita habiskan satu. Yang pertama itu nama Sparanas. Jadi sekarang bapa itu atau ibu itu sedang buat lebih banyak nama Smarana, bukan? Ya. Okey. So saya nak bagi tahu ini nama Smarana ini. For example, kita cakap Rama Om Namo Narayana Nama Om Rama. Okey. Kita sebutkan perkataan itu dan kita dengan mungkin kita akan gunakan Japamala, saya tidak tahu, tapi cara kita ataupun Om Saira, Om Sati Sai Baba Ya Namaha, Om Sati Sai Baba Ya Namaha. Okey, ini nama Smarana, kita just keep on chanting. Okey, tapi apabila kita buat nama Smarana, yang penting sekali hati kita harus menghayati apa the rupa of the
dewa. For example, kalau kita cakap Sati Sai Baba, kita harus bawa gambar Sati Sai Baba di dalam hati kita. Kita mesti lihat muka dia, kita mesti lihat form dia apabila kita nampak. Kedua pula, apabila kita mulut akan sebutkan nama, tapi hati mesti dapat feeling. Feeling apa-apa. Love, feeling of gratitude, feeling of adoration. Jadi, apa yang kita buat ialah trikarana syuddhi bila kita buat nama Smarana. Bukan saja mulut saya sebut, bukan saja hati saya menggambarkan, tapi dalam pemikiran saya, dalam feeling saya pun saya rasa begitu close, selalu close dengan Bhagawan Baba. So dengan ini, tiga-tiga bila kita buat nama Smarana, 108 kali kita sebut, artinya 108 kali kita sudah dekat dengan Bhagawan Baba sebab kita menghayati Swami, kita menghayati bagaimana Baba selalu berada bersama kita dengan gratitude, dengan happiness, dengan bliss. Dan juga kita apabila kita buat, kita boleh lihat, kita boleh rasa, kita boleh sebut, tiga-tiga kita buat sama sekali. Artinya di dalam proses ini kita sebenarnya dapat trikarana syuddhi. Bila kita buat trikarana syuddhi, inilah cara bagaimana kita boleh dapat bhava syuddhi. So bila kita dapat bhava syuddhi, inilah cara kita boleh dapat jnana siddhi, pencerahan boleh dapat. So ini merupakan proses-proses yang kita buat. So dulu bila kita buat, kita walaupun kegiatan itu sama bila kita buat dulu, tapi sama kegiatan aktiviti yang kita buat sekarang ada lebih erti. Dulu kita buat ya memang kita ramai-ramai saya Baba, Om Sati Sai Baba. Memang kita buat sebutkan nama. Tapi sekarang bila kita sebutkan, kita rasa, kita boleh feel, kita boleh cakap, kita boleh fikir, kita boleh bayang. Kita tidak tahu masa pun. Tiba-tiba tengok 45 minit sudah habis. Tiba-tiba tengok 1,5 jam. Artinya kita tidak lihat masa, mindah kita tidak lihat pada belakang atau depan, only in the present. Bila kita sudah sampai mengalami alam seperti ini atau sedar seperti ini, barulah kita boleh dapat menghayati banyak di dalam kegiatan ini. Kita boleh dapat lebih banyak rezeki, lebih banyak rezeki dari kita dapat what is that word, grace kurnia. Kita boleh dapat lebih banyak kurnia apabila kita buat perkara ini. Bhagawan Baba pun bagi tahu satu cerita apabila di dalam Rama Kata Rasa Wahini, Swami bagi tahu bahawa apabila selepas 14 tahun Sri Rama nak balik ke Ayodhya. Masa itu di Ayodhya, adik dia lah yang memerintah itu. 14 tahun dia perintah. 14 tahun dia perintah macam mana? Dia letak itu sandal, how you say sandal, slip, kasut lah, bukan kasut, slipper. Slipper ya. Ya, slipper. Sandal ya. Dia letakkan sandal Sri Rama atas kerusi dan apa-apa peraturan yang Bharata buat, yang Raja buat itu, dia selalu pandang kepada kerusi, dapat restu, dapat kurnia daripada tunduk kepada slipper itu, baru dia akan buat segala arahan yang dibuat tu selalu dapat restui daripada slipper Sri Rama ataupun daripada, itu macam lambang lah daripada Sri Rama. So selalu 14 tahun dia fikir pasal Sri Rama, dia selalu sembahyang kepada Sri Rama, selalu fikir pasal Sri Rama. Tiba-tiba selepas 14 hari itu askar itu masuk, saya nak bagi tahu bahawa Sri Rama sudah pulang. Begitu gembira sekali. Dia lompat daripada kerusi, dia lari ke depan, terus pergi keluar pagar dan daripada jauh dia boleh nampak Sri Rama masuk ke palace dia. So bila masa itu si Bharata lompat kepada chariot itu dan dia peluk sama Sri Rama. Terima kasihlah abang, terima kasih, syukurlah abang datang balik. Dia peluk, Rama dan Bharata peluk. Apabila mereka peluk, ini Swami bagi tahu. Apabila mereka peluk, orang ramai daripada jauh lihat apa? Dia tak tahu membezakan siapa ini Rama, siapa ini Bharata. Apa pasal? Bharata sekarang rupanya sama seperti Sri Rama. So jadi apa Bhagawan bagi tahu ialah 14 tahun dia
fikir pasal Tuhan, dia buat selalu buat apa-apa pun daripada Sri Rama sehingga kan rupanya action dia, words dia semua macam Sri Rama. Jadi inilah satu cerita yang menunjukkan bahawa betapa pentingnya apabila kita buat sesuatu selalu feel, selalu think, selalu act on the same thing. Inilah cara bagaimana kita boleh dapat Trikarna Syuddhi. So saya nak just terangkan benda ini supaya kita dapat faham dan tahu bahawa tiap-tiap kegiatan akan bawa kita dekat dengan Bhagawan Baba. Okey, so, lagi satu perubahan yang kita nampak. Dia bilang terima kasih dan dia sudah seminggu ini mempraktekkan ajaran suami. Ibu Ayu tak boleh dengar, Ibu Ayu kuat. Ayu suaranya nggak jelas. Saya ini ada tapi nggak bisa. Oke, satu lagi brother, ada yang mengelola marah. Dia biasanya itu agak Suaranya kecil, Ayu, belum kedengaran. Sairam, jelas ini? Sekarang jelas? Om Sairam. Om Sairam. Oke. Sairam, Om Sairam. Ya. Ada satu lagi brother saya, ada seorang kawan, dia agak kesulitan mengelola marah gitu. Jadi tapi akhirnya dia tulis di kolom-kolom kalau dia marah apa nih implikasinya, kalau dia tidak marah apa nih untungnya, seperti itu. Nah jadi dia coba praktekkan dalam seminggu ini. Begitu brother Suresh. Okey, memang suaranya lembut. Adakah sesiapa yang boleh dengar? Mungkin boleh. Oke, brother, kita punya grup WhatsApp khusus mengenai ini dan mereka sebagian sharing, mereka membuat tabel apa perbuatan buruk yang mau mereka persembahkan kepada suami. Salah satu diantaranya dia sering marah dan selama seminggu ini dia setiap hari berusaha untuk tidak marah, dan kalau dia sehari itu sukses tidak marah, dia kasih tanda oke. Kalau dia ada marah, dia kasih tanda not okay. So, Wow. ya, ada yang marah pada saat drive, juga membuat seperti itu. Ada yang merokok, sekarang berusaha berhenti merokok, jadi dia kalau dia berhasil melewati hari itu tanpa merokok, dia tulis oke. Kalau dia gagal, tulis not okay. Seperti itu, brother. Oh, cantik, cantik. Saya nak bagi tahu, sesiapa yang marah, ini Bhagawan bagi tahu. Kalau kita buat japa, Om Sati Sai Baba, Om Sati Sai Baba, Om Sati Sai Baba untuk 3 bulan. Kalau kita buat japa untuk 3 bulan, kita akan dapat 3 bulan punya pahala. Tapi kalau kita marah 1 kali sahaja, 3 bulan punya pahala akan bakar hangus. Wow. Ini ialah perkataan yang disebut oleh Bhagawan Baba. So kalau sekarang kita ingat 1 hari berapa kali kita bakar, marah, berapa kali kita marah 1 hari. Jadi artinya 3 bulan punya pahala. Kita buat baik, kita buat sewa, kita pergi sana, kita pergi sini, sairam, tapi balik rumah kita marah sini, marah sana. 3 bulan punya pahala sudah habis bakar. Okey, ini saya bagi tahu daripada segi medical ya, medical. Apabila kita jadi marah ataupun tegur ataupun suarakan dengan suara yang besar dan sebagainya, badan kita akan menghasilkan toksin. So tiap-tiap kali kita marah, badan kita akan menghasilkan toksin yang akan ambil 3 bulan untuk keluar daripada badan kita. So tiap-tiap kali kita marah, badan kita akan hasilkan toksin yang keluar daripada badan kita selepas 3 bulan. Okey, ini sains, ini medical. Daripada spiritual pula, Bhagawan bagi tahu 1 kali marah, 3 bulan punya pahala untuk japam itu sudah bakar. Sekarang kita ingat balik, oh berapa kali kita marah, berapa kali kita marah, berapa kali. So ini sebab inilah mengapa orang sekarang jadi sakit.
kita lihat manusia sekarang. Hospital menjadi lebih besar, hospital nak jumpa doktor besar, nombor ubat besar, banyak benda yang besar sebab basic aspek seperti ini yang asal punya kita tidak ikut. Apabila kita tidak ikut benda ini dan selalu kita stres lah, marah lah, inilah, itulah dan sebagainya, inilah akibatnya kepada kesihatan kita. Jadi perubahan ini bukan kita buat untuk baba. Perubahan ini bukan kita buat pasal spiritual. Perubahan ini ialah kita buat semata-mata untuk berikan kita nyaman, kita hidup riang, kita hidup gembira. Kalau hati kita tenang, bila kita buat meditasi nanti kita boleh buat dengan selesa. Jadi, tapi apabila kita selalu rokok, batuk, sakit, macam mana kita nak meditate? Tengok, Om, saya bagi tahu. Om, Om, cakap Om pun tak boleh cakap. Duduk pun tak boleh duduk. Jadi, kesihatan itu akan terbabit, kita akan terjejas, dan ini akan menjadikan kita lemah, maka spiritual kita pun akan jadi tangguh. Jadi erti semua ini ialah apa yang Bhagawan Baba mau ialah untuk kita rasa happy. That's all. We must become more and more happy. Hari-hari happiness kita mesti bertambah. Sebab kalau kita tidak tahu menjadi seorang yang gembira atau riang atau happy, how are we going to go for bliss? Bliss ialah satu tahap yang lebih tinggi daripada happiness. Mental happiness pun tak dapat, macam mana kita boleh dapat spiritual bliss. Jadi artinya ialah perubahan yang kita buat, yang kita ucap tanya kepada para bhakta yang sudah 1 minggu tak tunjuk marah ataupun tak rokok dan sebagainya, ini ialah perubahan yang kita harus menggalakkan. Sebab itulah saya tak bagi tahu bahawa study circle kita ataupun satsang kita harus menuju kepada perubahan-perubahan. So tiap hari kita harus lihat muka kita di dalam mirror. How you say bahasa Indonesia? Mirror is cermin, ya. Apabila kita lihat cermin, apabila kita lihat cermin di muka kita, kita harus faham, okey, Saya Ram Brother. Kita tanya soalan seperti itu dan cari jawapan, inilah perubahan yang kita akan buat kepada diri kita. So, terima kasihlah pada bapa yang bagi tahu kita bahawa dia sudah berjaya untuk menjadi ini 1 minggu. Setelah kita haraplah minggu yang datang juga dia akan. Okey, lagi satu yang satu lagi. Menarik di chat box ada yang bilang bagaimana dengan kalau marah itu karena dia sayang because of love, atau satu lagi benar-benar marah. Ada kayak gitu tidak, brother? Marah itu ada jenisnya tidak? Okey, minta maaf daripada saya tahu Ibu Ayu, saya tak tahu mengapa ada macam suara macam goyang tu. Okey, ada seorang boleh dengar? Ya, saya Ram Brother, ini ada pertanyaan. Bagaimana membedakan marah karena sayang atau marah karena memang benci? Karena enggak ini. Okey. Kalau kita marah kerana sayang ataupun marah kerana benci, hati kita tidak tahu bezakannya. Marah itu marah sahaja. Okey, ya itu sadar saya marah sebab memang saya sayang pada you. Tetapi apabila kita marah, hati kita kan degudak. Kita ada berjuta-juta chemical di dalam badan kita. Itu kimia, itu chemical tidak tahu bezakan. Adakah itu marah pasal sayang ataupun adakah marah itu pasal benci. Asalkan kita sudah jadi marah, badan kita mesti hasilkan. Because it is mimicry. Artinya kalau kita nak imitate pun badan kita akan rasa sama juga. So yang penting sekali kita tidak harus biarkan apa-apa di dalam kehidupan kita untuk mempengaruhi cara kita berfikir. Kalau kita lihat balik kepada kemarahan itu kebanyakan kali timbul atau wujud sebab kita expect, bukan? Expectation, oleh kerana kita expectation dan orang itu tak buat seperti mana apa yang suruh, kita jadi marah.
So inilah yang menunjukkan kita bahawa kemarahan ialah satu signal, satu tanda bahawa kita mempunyai ego. Itu saja. Jadi bagaimana kita tahu bahawa kereta itu ada petrol? Kita lihat kepada dashboard. Dashboard itu menunjukkan bahawa petrol tank nak pergi ke E. E itu artinya empty. E bukan artinya enough. E means empty. Lah pergi petrol, ambil petrol untuk bubur di dalam kereta kita. Jadi itu menjadi indikator. So bagaimanakah kita tahu bahawa kita ada ego? Senang saja. Adakah kita selalu marah? Kalau kita selalu marah, artinya kita ada ego itulah. So mengapa kita datang spiritual? Sebab kita nak discover, kita nak jumpa ego kita supaya kita dapat tewas dia. So inilah di dalam perjalanan kehidupan kita, ataupun kalau kita nak pergi ke arah spiritual, yang penting sekali kita mesti faham tiap-tiap orang manusia mesti ada ego. Tetapi kalau kita tidak tahu mengawalnya, kalau kita tidak kurangkannya, maka satu hari ego itu akan menjadi Tuhan kita. Dan dialah yang perintah, dan dialah yang memberikan kita persepsi kepada dunia dan beri kita maklumat yang salah. Oleh kerana dia beri kita maklumat yang salah bahawa dunia inilah yang betul, Tuhan tidak ada, dunialah betul, jadi kita akan reaksi kepada dunia. Sebab itulah di dalam Hinduism ataupun di dalam kuil kita ataupun bhajan kita selalu bagi Ganapati pertama. Mengapakah kita sembahyang kepada Ganapati, ataupun lagu yang pertama kita selalu nyanyi di dalam center kita pun lagu Ganapati first. Om Ganesha Charanam Sharanam Ganesha. Apa pasal kita nyanyikan lagu dia pertama sebelum kita nyanyi suami punya lagu? Manasa Bajore Guru Carat. Itu lagu dua. Selalu lagu satu ialah Ganesha Vinayaka. Mengapa kita nyanyikan lagu itu? Kita sebagai bhakta, kita harus tanya soalan itu. Sebab itulah soalan yang penting sekali. You tahu mengapa? Siapa boleh jawab? Ayo. Adakah sesiapa yang boleh jawab? Mengapakah kita selalu nyanyikan lagu Ganesha sebagai lagu pertama? Ayo para bhakta semuanya yang hadir boleh lesen. Siapa-siapa yang mau karena jawab? Ganesha dipercayai sebagai dewa diskriminasi. Jadi untuk mendiskriminasikan pikiran kita. Oh, begitu cantik sekali. Saya pertama sekali saya dengar jawapan tepat dan cepat. Okey, so artinya ini adalah dewa diskriminasi. Kalau diskriminasi kita tidak ada, maka kita selalu akan fikir bahawa dunia ini betul. So bagaimanakah Ganesha itu melambangkan diskriminasi kerana trunk dipanggil apa? The elephant trunk. Belalai bro. Belalai. Ya, so di dalam lalai itu kalau dia bubur dalam air yang kotor, dia boleh resap air yang bersih. Jadi artinya dia boleh diskriminasi apa yang kotor dan apa yang betul. Jadi inilah lambang diskriminasi kepada Ganesha. So penting sekali di dalam kehidupan, apa yang kita perlu wujudkan di dalam hati kita ialah diskriminasi. Manakah betul? Manakah salah? Manakah betul? Jadi apabila kita sudah tahu bahawa dunia ini satu masa tidak akan ada dan badan kita satu hari dia orang akan bakar atau tanam, dan saya akan hidup di sini selama 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun dan satu hari saya akan meninggal, bahawa diskriminasi saya beritahu bahawa saya haruslah dengan masa yang singkat dapat faham dan tahu apa erti itu ego dan juga mengawalnya, ataupun kalau tidak boleh mengawal, eliminate dia, musnahkan ego kita supaya kita boleh menjadi seorang yang alim dan seorang yang lebih baik. Jadi ajaran Bhagawan Baba ialah untuk mencerminkan kita, mencerminkan apakah yang betul-betul ada di dalam hati kita. Inilah apa yang kita harus fikir dan haruslah kita cari. Sebab kalau kita tidak cari benda-benda ini, kita akan mudah ditipu, kita mudah diperdaya, tipu, dan akhirnya kitalah yang
tipu, dan oleh kerana kita tipu, kita balik lagi. Lahir balik. Sebagai bakta Sati Sai Baba, kita haruslah cuba dapatkan apakah hasrat dan apakah matlamat kehidupan dan mencapainya sebelum kita meninggal. Itu sebab mengapa saya ini satsang pun saya selalu tekan ataupun kita lebih tekan kepada result oriented. Artinya apa-apa yang dengar, cuba terjemahkan ini kepada satu transformatif, satu tindakan untuk perubahan. Inilah matlamatnya. So tadi saya bagi tahu, ada apa lain-lain, ada soalan lain ataupun ada perubahan yang direkod, ada orang tulis? Iya. Sudah mungkin brother kita bisa lanjut. Ada yang ini bro, brother. Satu, dia tadi sama istrinya komunikasi tidak bagus, gampang marah sama istri, dia berusaha untuk memperbaiki komunikasi sama istri dan juga berusaha mengurangi marah pada istri. Dan yang terakhir ada yang sekarang melakukan tindakan apapun, sebelum mulai melakukan tindakan dia berdoa dulu sama Babah. Itu cantik. Dituntun. Itu bro. Ya. So jadi apakah artinya kasih sayang? Kalau kita betul-betul sayang pada istri, selalu bila istri cakap sesuatu, kadang-kadang Bhagawan bagi tahu formula untuk komunikasi ataupun untuk kahwin dengan begitu baik sekali dan dapat happiness in marriage. Satu saja. First understanding, then adjustment bagi Baba. First faham dulu. Kemudian kita adjust. So bila kita buka mulut nak cakap, kita sudah faham dan tahu mungkin isteri itu akan mesti lompat ke, ataupun mesti bertegur ke, ataupun mesti salah faham ke. Mesti ada satu pattern kalau kita lihat. Tapi kita memang sayang pada isteri kita. Jadi sebelum dia itu, kita sudah bersedia bahawa mungkin inilah apa yang dia akan sebut. Jadi dengan kasih sayang, dengan sayang oleh kerana kita sayang pada orang itu, maka cara kita cakap satu benda ataupun cara kita menyampaikan message kita akan berubah dan bertukar kerana kita mau respon daripada isteri dengan baik saja. Jadi kalau kita sayang kepada anak saya, kita tengok macam mana kita cakap dengan anak itu. Berlainan daripada apabila kita just cakap sendiri saja. Daripada spiritual, kita harus faham dan tahu segala kesalahan. Ini satu perkara yang penting sekali. Ini satu saya bagi tahu. Di dalam kehidupan di dunia ini, segala kesalahan, segala kerumitan, segala kesusahan yang kita mengalami ini ialah sebab our own action. Kita punya action, bukan orang lain. Kitalah yang mewujudkan. Kalau bukan di kehidupan bukan kehidupan ini, mungkin daripada kehidupan bila kita sebelum kita lahir, the past life. In the past life. So dengan past life itu kita bawa itu karma. Oleh kerana karma itulah orang dapat susahkan kita. Jadi tiap-tiap kali ada orang susahkan kita, nombor satu, oh Tuhan, saya sangat bersyukur kerana orang inilah yang beri saya kesusahan. Dengan kesusahan ini saya haraplah karma saya akan. Tetapi saya juga harus melindungi, saya juga harus mengawal. Tapi saya tidak akan marah kepada orang yang beri saya kesusahan. Tetapi saya berdoalah, orang itu pun akan faham dan saya akan terus meditasi dan bawa orang itu di dalam minda saya dan terus beri dia kasih sayang. Dengan ini kita boleh lama-kelamaan kita boleh lihat dalam 1 bulan, 2 bulan, tiba-tiba orang yang selalu beri kita kesusahan tidak lagi beri kesusahan kepada kita. So inilah perubahan yang kita buat. Di depan rumah saya, bila saya selalu hari-hari ataupun pagi-pagi saya pergi jalan untuk exercise, ada satu anjing putih di depan rumah, di jalan raya sana. So jarang orang jalan-jalan itu sebab anjing itu sangat liar. Anjing ini stray dog, anjing yang tidak siapa-siapa yang memiliki. Anjing liar. Tapi siapa-siapa anjing liar, ya. Dan siapa-siapa yang jalan itu dia mesti gigit. Tiap-tiap kali dia mesti gigit. So tapi saya suka jalan-jalan ini
dan saya mau tengok bahawa adakah anjing itu akan datang untuk gigit saya. So saya akan cakap suami senama, nama sembarana saya seperti saya bapa saya akan sebut, dan saya akan bagi banyak kasih sayang kepada anjing itu. Daripada jauh saja saya pandang pada anjing itu, saya akan berikan banyak sayang. Oh, you are, ya, di hati you pun ada Tuhan, jadi saya suka pada you dan sebagainya. Ini ialah pemikiran di dalam hati saya, ada dalam minda saya. Jadi bila saya lalu, anjing itu memang akan datang. Memang akan datang dan akan berdepan ataupun berdekat dengan saya. Tapi dia akan buat U-turn dan dia akan balik. Dia tidak gigit. So artinya tiap-tiap kali saya test lah. Saya kalau hingga hari ini dia tidak gigit. So jadi okey lah. Tapi inilah apa yang akan berlaku kalau kita betul-betul murni. Dan apabila kita suci dan kita buat apa yang kita mau buat, di dunia kita boleh mempengaruhi semua orang. Jadi kalau ada perselisih fahaman di antara suami isteri, perselisih fahaman antara kawan-kawan, selisih fahaman antara bakta. Ya, ada banyak center saya tengok di dalam dunia. Ada banyak center juga ada masalah-masalah. Ini devotee tak pergi sana, itu bakta tak cakap segini, ini bakta tak cakap. Ada banyak perselisih fahaman dan pergaduhan dan sebagainya. Kita tidak boleh lihat. Jadi kalau kita ada perasaan seperti itu, kita haruslah bawa ke mana? Bawa ke meditasi. Di dalam meditasi kita fikir pasal Bhagawan Baba, kita bayangkan Bhagawan Baba dan bawa dia ke dalam hati kita, dan kemudian kita betul-betul bagi tahu masalah ini kepada dia, dan betul-betul rasa sayang dengan bakta yang lain yang memberikan kita kesusahan ini. Maka kita dapat lihat satu perselisihan fahaman itu akan settle. Tak lama lagi semua sudah jadi okey. Jadi inilah cara bagaimana kita boleh dapat menyelesaikan semua masalah di dalam dunia. Semua masalah, semua. Apa-apa masalah yang kita ada itu, kita dapat boleh menyelesaikan masalah. Ya. Bisa kita lanjut, brother? Ya, sudah habis Ada lagi tak ada? Ada slide. Okey, so sekarang saya mau lihat balik ini kon dan saya mau respon daripada para bakta sekalian. Lihat balik kepada kon ini dan cuba fahamkan adakah apa-apa soalan dan adakah apa-apa feedback kepada cara bagaimana kita baca. Ini adalah satu cadangan bagaimana kita harus baca. Saya gunakan kon ini sebagai satu gambaran. Jadi apabila kita baca dengan cara ini. Baca dulu, kemudian reflect dulu, dan kemudian realize. Jadi komen kepada ini supaya faham tak betul-betul faham. Silakan para bakta kalau masih bertanya. Adakah ini senang untuk difaham ataupun you faham ke apa yang dimaksudkan di sini? Is this clear? Yes, clear. Ya. Para bakta bisa langsung unmute jika ingin berpendapat. Ada Pak Arsana. Ya, silakan. Pak Arsana, silakan Pak. Terima kasih Om Sairam. Sama Bapak. Thank you, Brother Suresh Govin. Thank you. Yeah. It's really interesting on your slide. My simple question and also a short sharing on my experience. Yeah. On the point of the awareness and integration. As far as I know, sepanjang yang saya tahu, kita punya 3 tubuh. Tubuh kasar, pikiran, dan intelek atau akal budi. Okay. Di mana ketiganya itu tersusun dari panca maya kosa. Ya, betul. Saya mau fokus kepada pikiran dan budi, akal budi atau intelek. Oke. Nah, intelek atau akal budi itu dia yang memandu pikiran. Betul. Our intellect will guiding our mind. Betul. Nah,
pada saat level awareness sama integration, menurut saya yang perlu kita hidupkan adalah akal budi. Supaya akal budi bisa memandu pikiran agar pikiran bisa berdamai dengan dirinya sendiri. Yep. Lalu setelah saya telusuri, the simple way to activating our body, our intellect is just go to silent. Ya, betul. Itu kenapa kita perlu meditasi. Karena pada tahap silent itulah terjadi awareness yang lebih dalam, yaitu kesadaran kesatuan atau kemanunggalan, the unity of Atman and Brahman. Betul. Nah, dengan kesadaran bahwa awareness sama integration itu penting, tahapannya penting setelah kita tahu, mengerti gitu ya, maka silent, hening, atau mindfulness menjadi penting untuk pada tahap awareness dan integrasi ini. Itu yang membuat terjadi proses transformasi di kesadaran kita, dari kesadaran ragawi, body, kepada kesadaran spiritual, rohani. That's my sharing, and maybe also become a question to you to get to share your knowledge on this issue. Yeah. Thank you, Pak. No, apa yang Bapak cakap tu 100% saya very much agree. Sebab di dalam silence, apabila, saya beri gambaran. Di dalam laut, di atas permukaan laut, ada gelombang. Di bawah laut tu, di dasar laut, tak ada gelombang. So, selalu kita hidup di dalam kehidupan, di atas permukaan laut, di mana gelombang itu akan menjadikan kita tidak tenteram. Dan oleh kerana gelombang itu begitu besar sekali, maka kita tidak akan dapat nyaman, kita tidak dapat riang, kita tidak dapat gembira, kita tidak dapat happiness, because gelombangnya begitu banyak. So, tiap-tiap sekali kita hendak menyelesaikan masalah yang diwujudkan oleh satu gelombang ke satu gelombang ke satu gelombang. Because the mind is noisy, very big. Itulah sebabnya apabila Bapak cakap, kita nak quiet time, silent time. Silent time artinya kita memang berenang ke lebih bawah dasar laut. Di bawah dasar laut tidak ada gelombang. So, jadi kita akan rasa tenang. Bila kita rasa tenang, the mind is becoming quiet, still. So what is happening now? Apakah akan terjadi sekarang? Kita transcend. Transcend apa orang cakap dalam bahasa Indonesia? Transcend? Transcend ke bahasa? Melewati. Sama. Apa tu? Melewati, mengatasi artinya. Okey. Akan mengatasi minda. Dan apabila kita boleh dapat mengatasi minda, baru kita boleh dapat pencerahan. Itu sebab Bhagawan Baba selalu cakap, die mind. Only when you become die mind, can you become diamond. Jadi diamond ialah pencerahan yang tunggu kita. Tetapi kita jadi mangsa kepada gelombang. Yang begitu banyak, yang begitu ini. Satu hari mudi, satu hari marah, satu hari tak tenang. So begitu kita handle kita punya masalah-masalah stres. Stres ialah apabila kita hanya tahu berenang di permukaan. So bila kita hanya di dalam permukaan laut itu, mesti kita mengalami stres. Jadi apabila kita masuk ke bawah, silent dan bawa ke dasar laut, di dasar laut tu kita tidak ada stres. Itulah deep meditation. So, mengapakah kita memperkenalkan cara Rose ini? Ialah untuk mendamaikan gelombang ini. Jadi apabila kita baca, karakter itu tidak bererti hanya perliku yang baik. Seorang haruslah menganggap sesama manusia adalah sebagai saudara. Apabila kita sedang termenung, kita reflect, kita buat kontemplasi, kita reflect back, kita fikir, ini apa artinya. So, okay. Bila kita fikir tentang benda-benda seperti ini, apakah yang kita buat?
kita cuba mententeramkan gelombang itu. Kita tidak fikir pasal benda lain. Kita tidak fikir pasal pejabat, tidak fikir pasal keluarga semua. Hanya kita tumpu perhatian kepada ayat-ayat Bhagawan Baba saja. Ini ialah proses di mana kita mula pergi ke dasar laut. Sebab hanya bila kita sampai ke dasar laut baru kita boleh merealisasikan apakah kesalahan kita. Kalau tidak, memang kita tak dapat, kita sampai mati pun kita mungkin akan hidup dengan kelemahan kita. Tapi bila kita buat exercise seperti ini, kita akan lihat kelemahan kita. Bila kita sudah jadi kelemahan, ayo kita pun rasa apa pasal saya hidup seperti ini, saya haruslah ubah, saya haruslah ubah. Jadi kita ada azam untuk ubah, ada keinginan untuk berubah. Dan apabila kita cuba ubah secara ini, maka kita akan dapat nikmat kurnia daripada guru, daripada Tuhan. Kita menjadi, sebelum kita habiskan riwayat di dalam kehidupan kita ini, sebelum kita meninggal, kita mesti dapat pencerahan. Inilah sebab itu Bhagawan Baba bagi tahu kita, lebih penting daripada guru ialah guri. Guri ialah goal. Kita mesti ada goal yang begitu besar sekali, yang begitu murni sekali. Inilah cara bagaimana kita buat. Jadi proses ini akan memberikan kita lebih tenteram kerana kita mula mengawal. Macam mana Bhakta tadi cakap, brother cakap tadi, buddhi ialah yang mengawal minda. So buddhi ialah intellect. The intellect is the one that controls and regulates the mind. Jadi kita bagi kerja kepada intelek kita. Apa arti itu? Apa arti Baba cakap? Ini ialah kerja. Jadi artinya kitalah yang menuju pemikiran. Jadi we are in control. Kita cakap pada fikiran, you jangan fikir pasal benda itu semua. Sekarang you fikir hanya apa kerja yang saya bagi pada you. This is how you be master the mind. So apabila kita sudah jadi master the mind, kita menjadi mastermind lah. Yeah. Suresh. Yeah. Yes. Okay, tadi you jadi kuncinya kita menenangkan pikiran. So the key is we have to hold our mind, right? Yeah. Calm our mind. Yes. Itu kuncinya. Ada nggak you boleh berbagi metode bagaimana kita bisa mengunci kita punya pikiran? How do we control our mind? Apabila kita mau duduk, sebab begitu kita duduk, pikiran kita jalan kemana-mana. Whenever we sit, our mind goes. Adakah metode you boleh berbagi bagaimana kita bisa mengunci kita punya pikiran? Sayang, thank you. Terima kasih, Danish. Apabila kita di Puttaparthi, okay, kita boleh buat banyak di Puttaparthi. Tapi tiap-tiap kali, tengok, kita tanya Baba dulu. Tengok, tengok Baba dulu. Apa pasal? Kita just buatlah. Tak boleh buat. Kita kena tanya pada Baba. So, di Puttaparthi, segala apa-apa yang kita buat, kita dapat permission dulu, kita tanya pada Baba dulu, baru kita buat. So, sekarang, apa yang kita faham ialah, cara metodologi ialah, apa-apa keputusan yang kita buat, apa-apa keputusan kita ambil, ataupun cara bagaimana kita fikir, kalau kita sanggup dan sudah mau hidup dengan Bhagawan Baba, tiap-tiap kali kita tanya pada dia, Swami, ini betulkah tak betul? Ini fikiran bagus ke tak bagus? Sebab mana? Dia bukan dia ada di Puttaparthi. Sebab Baba bagi tahu kita beliau berada di Prasanthi Nilayam. Itu satu, Prasanthi Nilayam. So mengapa dia tak cakap Shanti Nilayam? Mengapa dia cakap Prasanthi Nilayam? Ialah Prasanthi ialah supreme peace. Jadi di tempat di mana ada supreme peace, Baba akan tinggal. Jadi di dalam hati kita, kalau kita selalu nyaman, kalau selalu fikir pasal Swami, selalu fikir pasal benda-benda murni, di situlah Baba tinggal. So bila kita Baba tinggal di sana, apabila satu situasi datang, apabila kita jadi stres, ada seorang datang, okay. Bila seorang, ini hari-hari saya buat, sebab saya ada banyak PhD student, saya ada banyak master student, dan saya harus beri mereka panduan dan sebagainya. Dan juga saya jawatan kuasa di banyak komiti dan sebagainya. Saya juga chairman bagi satu lagi organisasi yang lain. So banyak yang saya buat hari-hari kita buat. So oleh kerana saya diperlu untuk melaksanakan tugas saya, mana-mana tugas yang saya buat pun,
apa-apa yang cadangan yang saya mau buat, sekali saya tanya, suami, ini betul ke tak betul? Suami, apakah suami akan buat kalau suami akan ada bersama dengan saya? So, bila apa-apa keputusan yang kita buat, kita fikir dulu. Kita harus rasa bahawa dia ada di dalam kehidupan kita. Dengan ini sahajalah kita boleh dapat tenteramkan gelombang, tenteramkan stres. Nanti selagi satu cara ialah apabila kita stres, kita gelisah, kita anxious, kita marah, Bapa akan keluar daripada kita. Okey, sekarang seorang yang saya tak suka datang. Dia cakap, Suresh, saya rasa you bodoh. Wah, apa pasal you cakap saya bodoh? Siapa cakap saya bodoh? Saya jadi rasa marah. Bila saya rasa marah, Bapa akan keluar daripada hati saya. So kawan yang datang ke bilik saya, yang saya tak suka itu, dia jerit pada saya, dia menyebabkan keluar daripada hati saya. Artinya, dia lebih besar daripada Bapa. Sebab dia boleh halau Bapa saya daripada hati saya. Mengapa saya nak beri kesempatan kepada orang ini untuk menghalau? Tengok, saya punya fikiran. Jadi bila dia datang, dia jerit, Suresh, saya rasa you bodoh. So saya akan jawab balik, memang saya selama ini saya saja tahu rahsia ini. Macam mana you sudah faham dan tahu bahawa saya bodoh? Rahsia itu saya saja tahu. Macam mana you tahu? So, apabila saya bagi jawapan macam itu, artinya saya tidak ada apa-apa perasaan. Ini bukan macam tu. Oh, apa dia cakap? Mengapa dia cakap macam tu? Oh, you pergi bajan. You pergi bajan. Habis apa dia cakap? Then you jawab apa? Dia cakap apa? Oh, dia cakap. Tengok, kita sudah banyak dengar pasal benda-benda seperti kita rasa stres. Hello, saya bagi tahu, satu hari saya akan mati, satu hari you juga akan mati. Kita hidup di sini hanya sedikit masa sajalah. Buat apa kita nak besarkan isu? So, yang penting saja Brother Jaga bagi ajar kita. Benda besar jadikan kecil. Benda kecil lenyapkan. Meaning, benda besar jadikan kecil, benda kecil hanguskan. So, dua saja perkara yang kita mesti ada. Kita boleh bawa satu baldi air atau satu baldi minyak. So, di dalam setiap satu masalah, adakah kita bijaksana untuk tuang air supaya api itu langsung tak ada? Ada kadang-kadang bijaksana kita tak ada, kita buang minyak. Menjadikan api itu yang kecil itu menjadi besar dan besar. Tapi siapa yang buat, siapa yang tuang itu ialah kita. Kitalah yang bubuh itu. So yang penting sekali, satu cara bagaimana kita boleh menyelamatkan kita daripada semua, ialah selalu fikir bahawa Bhagawan ada bersama kita. Itu satu perkara yang penting. Dan apabila Bhagawan kita macam altar kita, di altar kita tengok, kita selalu bersihkan, kita bagi bunga, kita datang rumah pun ada bakta cakap, tengok ini altar saya. Boleh sembahyang. Dan ada kita dengar the sistem apa ni tape recorder atau CD player. Semua cantik, nyaman, bersih. Boleh kita ada itu camphor, ada itu agarabati. Kita boleh rasa. Altar bagi itu banyak vibration. Cantik-cantik. Okey, kita sama seperti itu. Kita harus selalu di dalam keadaan yang baik. Bagi itu kalau kita simpan, Bhagawan suami akan halau suami daripada hati saya ataupun hati bakta. Inilah satu cara bagaimana kita boleh dapat selalu kita berada di dalam suasana yang lebih tenteram. Ada yang bertanya satu, Sairam, ketika kita bertanya persoalan kepada suami, bagaimana kita menyadari bahwa jawaban yang diberikan adalah dari suami? Okey, kalau saya faham soalan ini dengan baik, artinya apabila kita tanya satu soalan di dalam mindah kita dan kalau kita dapat jawapan, macam mana kita tahu, macam mana jawapan itu kita tahu ialah daripada Bhagawan Baba? Betul? Ini soalan dia? Ya, begitu. Okay. So sekarang
Yang dua perkara yang kita mesti lihat. Perempuan cantik jalan di jalan raya. Wah, saya tengok, oh yo cantiknya. So then saya fikir saya mau. Jadi bolehkah saya pergi? Minda saya cakap boleh pergi. So bila saya dengar itu jawapan bahawa saya boleh pergi, dan saya buat kesimpulan di dalam hati saya bahawa ini adalah jawapan daripada Bapa. Ini adalah jawapan daripada Bapa. Dan saya pergi kejar itu perempuan. Dan lepas itu saya cakap, saya tanya pada diri saya dapat jawapan, saya fikir itulah jawapan daripada Bapa. So satu perkara yang penting sekali, kita kena lihat kepada cara apa yang kita buat. So this is how you do. Bila kita buat silent sitting, this is what di dalam keadaan, bila kita buat silent sitting, and saya rasa betul-betul hari-hari kita buat ataupun hari-hari kita buat meditasi. Banyak kali apabila kita buat meditasi, kita dapat connection. That means to say we get bliss, we get happiness. There's a certain satu tanda bagaimana kita boleh tahu bahawa betul-betul kita buat meditasi ialah kita bila kita buat, kita fikir bahawa kita tak mau keluar daripada itu. Bila kita di dalam sesi meditasi, kita fikir bahawa kita tak mau bangun daripada itu. Begitu nyaman sekali. Begitu riang sekali. Begitu baik sekali. Sehingga kan, ada kerja, saya tak mau pergi. Kalau ada penarikan seperti itu, artinya sesi itu begitu baik sekali. Kalau kita duduk dalam sesi dan kita hanya tunggu masa 5 minit cukuplah, 10 minit cukup, artinya kita tidak ada penarikan. Kita hanya buat ini sebagai ritual sahaja, bukan sebagai spiritual. Jadi apabila kita selalu di dalam sesi-sesi seperti ini, kita dapat connection yang begitu baik sekali. So apabila kita buat macam tu, dan apabila ada soalan yang datang, ini selalu kita lihat ada banyak soalan ataupun ada banyak keadaan di mana kita perlukan soalan yang begitu baik sekali. Bila kita rasa tenteram, kita fikir dengan begitu baik sekali, mungkin kadang-kadang kita tak dapat jawapan. Tapi jawapan itu akan keluar daripada kita di mana tempat apabila pemikiran itu sudah jadi tenang. Tempat apabila kita balik daripada kerja, tiba-tiba jawapan datang. Apabila kita buat sesuatu yang lain, tiba-tiba itu keluar daripada kita. Jadi di masa yang tenang, masa yang bukan stres, daripada situ kita boleh dapat jawapan. Dan kebanyakan kali jawapan itu you mesti tidak boleh tahu. Saya memang tak rasa macam itu. Saya tidak fikir macam itu. Tiba-tiba itu keluar daripada. Artinya inilah cara bagaimana kita dapat membezakan adakah ia datang daripada diri saya ataupun datang daripada jawapan dia. Dan selalu kalau jawapan Bhagawan bagi, selalu akan manfaat kepada semua. Bukan manfaat kepada 1% sahaja. Dia manfaatnya adalah kepada semua. Manfaatnya adalah kepada dunia. Satu manfaat yang kita buat ada manfaat kepada bukan saja diri, tapi kepada banyak orang. So inilah cara-cara bagaimana kita dapat bezakan. Ketiga pula, apabila kita selalu buat meditasi dan sebagainya, kita tahu, I know it, I just know this is him. I tahu. 100% keyakinan kita akan dapat. Dan keyakinan itulah yang memberikan kita pergi ke satu tempat untuk buat sesuatu. Macam satu hari, saya bagi tahu pengalaman saya. Bila kita buat Chinese New Year, second Chinese New Year, yang drama itu dipanggil The Mountains. So pada tengah hari, pukul 12.30, pukul 1, okey, saya bagi tahu kepada semua pelakon yang buat Chinese New Year di tahun 1997 bahawa semua orang pergi makan dan datang balik pukul 3. So, diorang letak semua props, semua itu dalam Purna Chandra Hall, semua orang pergi makan. Dan saya pun pergi makan di N1, I think A9 or something like that. So, saya duduk dengan isteri saya dan saya makan roti. Okay, saya makan roti dengan kari, saya sedang makan. Bapa-bapa ibu tak boleh percaya, tiba-tiba saya makan, saya letak itu plate di bawah. Dan saya lari daripada rumah, daripada bilik. Isteri saya cakap, mana you mau pergi? Tak tahu, saya lari daripada bilik saya, daripada tempat yang itu, daripada bilik lari ke Purna Chandra Hall.
Purna Chandra Hall, satu orang pun tak ada. Semua orang sudah pergi makan. Saya nampak Sevadal sahaja. Saya terus masuk, pergi belakang and just tunggu sana. Tapi saya tanya diri saya, mengapakah saya tunggu sini? Bapa tak ada sini, mengapa saya datang sini? Saya sedang makan di rumah bilik, mengapa saya harus berada di sini? Soalan ini saya keep on tanya. Tiba-tiba pintu buka, Bhagawan Baba keluar. Saya pun hairan, bagaimana ini boleh terjadi? Sebab saya respon kepada sesuatu yang saya pun tidak tahu mengapa ini berlaku. Jadi saya tunggu Baba keluar. Dan kemudian Bhagawan tanya saya soalan-soalan tentang itu drama dan sebagainya. Itu satu pengalaman yang luar biasa itu. Tetapi apa yang saya maksudkan ialah kalau kita inilah satu pengalaman, dan saya rasa para bakta sekalian banyak akan mempunyai pengalaman seperti ini yang dapat membezakan suara daripada minda kita dan suara yang betul-betul daripada Bhagawan. Ini datang daripada praktis lah. Kita selalu buat, kita boleh dapat praktis. So sekarang sadhana kita ialah kita haruslah lebih duduk dalam meditasi, banyak lagi buat sewa. Tapi sewa sekarang tak boleh buat sebab lockdown. So sekarang kita buat sesi meditasi lah. Kita buat meditasi silent sitting, duduk beramai-ramai, selalu fikir pasal Bhagawan, selalu baca dengan begitu banyak sekali. Dengan ini kita boleh mantapkan lagi our proses silent sitting itu. Ya, terima kasih Brother Suresh. Kita masih ada beberapa slide. Tapi ini ada satu persoalan lagi, bisa dibahas sekarang atau nanti belakangan atau nanti? Apa bagi tahu? Oke, ini bagus sekali dari Brother Gusti. Dibilang barangkali mungkin ada tips dari Brother Suresh macam mana kita bisa menganggap orang lain itu sebagai saudara kita, saudara atau saudari kita. Ya, bagaimanakah untuk ibaratkan orang lain sebagai saudara kita? Iya. Okey. So, artinya sekarang kita lihat macam ini, dulu keluarga satu dua, saya punya keluarga satu adik atau perempuan dua adik. Okey, ini keluarga kecil saya. Tapi bila saya masuk ke Sai Center, tiba-tiba ada 40, 50, 60 bakta dan selalu kita panggil brother macam tu. Dan tiba-tiba datang Indonesia, Indonesia begitu banyak brother, begitu banyak sister, banyaknya. Okey. Artinya perhubungan kita telah menjadi besar. Saya punya brother and sister menjadi besar. Pasal Baba cakap love all, serve all. Jadi apabila kita boleh beri kasih sayang kepada seseorang tanpa fikir apa dia punya relationship, inilah artinya unconditional love. Apa yang Baba maksudkan ialah karakter, kalau kita nak jadi satu karakter yang besar, ibaratkanlah, bagilah kasih sayang tanpa kira agama, tanpa kira relationship, tanpa kira negara, tanpa kira budaya dan sebagainya. Just bagi sahaja. Jadi semua orang manusia jadi macam tu. Apabila kita boleh rasa macam itu, actually sebenarnya apabila kita buat meditasi dan kita berhubung dengan atma kita, atma itu kita akan memberikan pengaruh kepada kita supaya sayang kepada semua. Ini ialah apa yang Baba cakap dalam tiap-tiap perkataan, ada ciri-ciri daripada atma. Apa yang Baba maksudkan ialah, saya rasa, apabila kita sanggup bersama dengan atma kita, mata kita akan nampak dengan kepada semua dengan mata yang dengan sayang, dengan kasih sayang. Seperti apa hari itu sebagai kita tahu, anjing pun kita lihat dengan mata yang sama, anjing itu respon dengan positif. Mengapa orang ramai tak boleh? Mengapakah manusia tak boleh? Ya. So, tiap-tiap sekali kita harus fikir bahawa semua orang, bila kita boleh rasa seperti itu, artinya meditasi kita menjadi lebih baik. So, it is a very important spiritual element, the power of oneness. This is what the thing is, power of oneness. Kita semua, actually sebenarnya kita boleh lihat, kalau seorang lawat daripada sini pergi ke satu tempat lain, mungkin kita akan bawa COVID ke satu tempat lain. Artinya, dia ada power untuk merebak dan menyebabkan kesakitan kepada semua. Seorang yang daripada luar negara datang ke negara kita sebagai pelancong,
akan mengakibatkan banyak orang di sini sakit. Artinya satu orang itu ada power. So kalau kita boleh lihat satu perkara seperti itu di dalam connotation negatif, kita lihat dalam positif. Jadi artinya kalau kita seorang positif, kita boleh rasa sayang dan kita boleh ibaratkan semua orang dengan sama kasih sayang kepada semua. Jadi kita ada power untuk beri kasih sayang kepada semua. Itulah yang artinya. Kalau ini akan hanya berlaku apabila kita buat spiritual. Jadi sekarang untuk homework, you mesti tandakan ataupun mesti dapat 2-3 orang di dalam kehidupan. Mungkin you tidak suka ke ataupun daripada dulu diorang sudah bagi kita marah ke ataupun kita selalu fikir bahawa dia tidak suka kepada kita. Untuk minggu depan kita ada homework, bila you datang balik, you telefon 2-3 orang itu. Yang you tak suka ke ataupun you bertengkar ke, yang okey 2-3 orang, you telefon, saya nak bagi tahu, minta maaf sajalah hari itu kita bertengkar, apa kita jangan cakap pasal itu, past is past, kita hubung balik. Cakap macam tu, letak telefon. Tengok you punya hati. You find a lot of peace and happiness, you know. Jadi kalau kita nak menterjemahkan apa yang Bhagawan cakap di dalam ayat ini, haruslah kita balik, contact people and hubungilah orang yang ada memiliki perbezaan dan minta maaf ke, minta ini ke, minta itu ke, kita cuba buat ini sebelum kita datang minggu depan. Ini ialah homework kita supaya kita dapat tahu. Jadi minggu depan you orang datang, you mesti bagi tahu, ya memang saya sudah telefon orang ini, saya sudah bagi tahu, dan you mesti menerangkan atau memberitahu kita apakah pengalaman itu. Jadi inilah kejayaan kita di dalam minggu ini. Jadi di dalam hati kita, kita mesti tidak ada satu orang pun yang marah dengan kita ataupun kita marah dengan orang lain. Ya, luar biasa. Oke, Om Sairam, mungkin kita bisa lanjut ke slide berikutnya ya, Brother Suresh. Ya, tolong. Next slide. You kena tukar, Ibu. Iya, dia suka delay, maaf. Tak apa. Selalu ada masalah di teknologi. Ya, sudah ya, Brother. Oke. Tengok, ini ialah ECG, stress producing heart rhythm. Tengok di atas tu. Kalau kita lihat atas ialah orang yang frustrated. Kita selalu tak tenang hati, kalau kita selalu frustrated, tengok hati tu. ECG, tengok dia punya ECG, frustrated ECG. Teruk sekali. Inilah mengapa sebab banyak orang mengalami banyak kesakitan hati dan sebagainya sebab ada stress producing heart rhythm. Tapi kalau kita sincere, bagi penghargaan yang tulus, tengok hati. Tengok. Ini sains tahu, ini bukti, bukan kita cakap pasal, ini adalah bukti kepada benda-benda yang Bhagawan bagi tahu pada kita, inilah apa akan terjadi kepada hati kita. Jadi selepas satsang ini, malam ini, brother, sister, bila you balik, okay, you bagi tahu. Mungkin you tak sebut pun. Okay, you balik, you bagi tahu isteri you. Darling, I really love you a lot. You are very valuable to me. Terima kasih kerana baktimu. Terima kasih kepada budimu. Wah, isteri akan shock lah. Pertama kali you sebut perkara macam ini. Apa sudah jadi? You adakah siapa-siapa di luar? Dia kata, kalau isteri bagi tahu pada suami, darling, I love you very much. Oh, apa sudah jadi pada kereta? Sudah langgarkah itu kereta? Itu pasal saya suruh you jangan ambil itu kereta. Sebab perkataan-perkataan ini kita jarang sebut. You bagi tahu pada anak you. You bagi tahu anak you, you peluk dia, you bagi tahu, saya sayang pada you, sayang pada you. Anak itu akan shock. Selalu you suruh saya belajar, selalu you marah saya. Mengapa tiba-tiba you datang bagi tahu saya suka? Apa sudah jadi pada ibu? Mengapa ibu? Dia akan tanya. So, bila kita bagi sincere appreciation, which means kita bagi satu perkara, something that we betul-betul rasa dan bagi tahu, hati kita akan lebih senang. Jadi mengapakah kita tidak boleh dapat beri kesenangan kepada semua orang dengan cakap perkataan-perkataan yang lembut, perkataan-perkataan yang baik,
perkataan-perkataan yang menunjukkan kita berjasa dan berbudi, mengapa kita tidak selalu buat perkara seperti ini? Ini ialah sebab kita kadang-kadang kita fikir, alah kita sayanglah, kita simpan dalam hatilah, okeylah, you know lah. Kita buat macam itu. Tapi banyak orang di dalam kehidupan ada banyak fikiran. Di sini pun saya faham. Gelisah, anxious, tak tahu lepas lockdown ada kerja kah, tak ada kerja kah, ada duit kah, tak ada duit kah. Banyak masalah. You tengok, you punya frustration, your heart up and down. Kita fikir terlalu banyak, inilah akan menjejaskan kesihatan kita. So apabila kesihatan kita terjejas, maka inilah akan melemahkan kita. Tapi kita fikir, saya tahu selama ini pun Bhagawanlah yang jaga saya. Lepas ini pun Bhagawan akan jaga saya. Saya akan kerja dengan sekuat, tapi suamilah yang akan. Kalau kita mempunyai tingkah laku ataupun attitude seperti ini, kita akan selalu didapat penghargaan yang tulus. Inilah hati yang kita. Itu sebab bila kita pergi dengan Bhagawan, tempat dekat Bhagawan Baba, suami pass by, kita rasa, begitu senang hati. Why? Because you feel appreciated. Tiba-tiba hati kita, macam bawah. Tapi atas, ialah sudah lari. So daripada hari ini, cuba juga bagi perkataan-perkataan yang bagus, perkataan-perkataan yang baik, perkataan-perkataan yang berbudi. Sebutkan perkataan ini malam ini juga. Tengok you punya action. So next time you come, you juga bagi tahu kepada kita, adakah sebut perkataan-perkataan yang berbudi. Okay, next slide. Ya. Okay. Ada seorang tanya satu soalan, Ibu. Tengok. Ada. Sudah tidak ada lagi sepertinya. Bentar. Ya, ada ini. Saya Bakta bertanya, saya ada ganjalan dengan satu orang. Saya masih khawatir dia belum siap, saya telepon. Apa yang harus saya lakukan? Saya tak faham, boleh tolong. Someone has a problem with his colleagues, and then he's still not really ready to call the friend. And what should he do? What should he do? Ya. Ini ialah Sorry, Suresh. The problem is he has somebody. He doesn't mind to call that person. Dia tidak keberatan telepon orang itu. Tapi maybe that person will not accept him or will not accept his call. Okay. Mungkin orang itu tidak akan terima telepon dia. Apa yang harus dia lakukan? What should he do? Okay, ya betul. Terima kasih Danish. So jadi sebelum kita buat panggilan dan kalau betul-betul ada masalah, you bawa orang itu ke dalam meditasi kita. Meditasi spiritual is a real technology. Ini bukan kita duduk di dalam dunia, tetapi ini ialah spiritual activity. Bukan. Ini semua kita harus buat hari-hari. Jadi kalau orang itu mungkin tak tahu boleh jawab dengan baik ke tak baik, kita daripada hari ini kita bawa muka dia di dalam meditasi saya dan selalu fikir pasal dia. Dan apabila kita selalu fikir pasal dia dan bagi dia love of energy, kita akan dapat keyakinan dan kekuatan yang begitu luar biasa. Begitu baik sekali. Mungkin dia tak akan sambut, tapi ini tidak akan memperkecilkan saya. So, lagi-lagi saya meditate, lagi-lagi satu hari saya akan telefon, mesti dapat satu jawapan. Dan apabila jawapan itu kita jawab, artinya meditasi kita lah yang berjaya. So kita gunakan keadaan seperti ini untuk mendalamkan lagi kegiatan kita supaya kita sampai ke atma kita. Bila kita sampai ke atma kita, there will be a reaction outside. Definite, 100%. Tapi if there's no reaction, then we still have not done our meditation. Okay, tuan-tuan, bapa-bapa, ibu-ibu sekalian, pada pukul 9 sampai 10.30 saya ada satu lagi satsang yang saya mesti pergi tukar. Saya harap bahawa apa-apa yang telah sebut mungkin bapa-bapa, ibu-ibu boleh dapat mungkin ikut dan sebagainya. Saya harap bahawa ada manfaat dan hopefully we can make a difference. Terima kasih banyak.
Oke, Terima kasih, terima brother. kasih, Brother Suresh. Terima kasih, sangat bermanfaat. Baik para bakta, kita sekarang tutup dengan Samastaloka Sukino Bhawantu 3 kali. Samastaloka Sukino Bhawantu. Santi, Jai Bolo Baba Baba Ki.